Ya, Dokter Robert, ini ada pertanyaan dari akun Ratri. Suami saya kalau tidur pasti batuk. Tapi kalau tidur sambil duduk, kenapa berkurang batuknya? Ya, ini diduga mungkin suami ibu ada GERD. Jadi pada waktu tidur asam lambung akan naik ke kerongkongan, asam lambungnya akan merangsang batuk. Sehingga pada waktu suami ibu tidurnya agak tinggi, cairan lambung nggak bisa naik ke kerongkongan kan, sehingga tidak terjadi batuk. Demikian penjelasan dari saya. Dari Bio 7, jamu tetesnya orang Indonesia.